Twimanukira n'akarimba keza cyane Dizzo Boy ndakagutuye nizere ko kari bugushimishe. Karirimbo bakaba bakise Sacrifice kabisa ni Done Kizigenza. Ati ni ikimenyetso cy'umuntu when things go wrong, igihe ibintu biri kugenda nabi ndetse impanuro yitinze into the boundary of each marriage. Ibishuko bikomeza kuri buri mugabo wubatse. Sweet deceit comes calling, ari nakuza mu buriganya negativity lies, ndetse n'ubutaka bubi cold heart kandi n'umutima ukonje. like you. Something's looking better, baby. Ndetse ibyiza bikagaragara binyuze mu bana. And it's no sacrifice Kandi atari uko ari igitambo. to sing for the world. It's too hard Ahubwo ari imitima ibiri ibera mu masa atandukanye. into separate worlds. But it's no sacrifice. Ariko atari igitambo. Sacrifice. Ariko atari igitambo. Dizzo Boy ndakekura kumva neza feeling. Ubwumvikane buke busanzwe nyuma y'ukuri. Hanyuma na nyuma bishobora kugutera kubaka gereza. Ati rimwe na rimwe tubura icyerekezo. Habuye ryatunganyijwe kandi nta marira yo kukuvuma igihe ishyari ryaka. Ati mu mutima ukonje ndetse n'umutima udukomereye. Ati bimwe byiza bigaragarira mu bana ariko bidasabye igitambo. Ahubwo ari imitima ibiri ibera mu masa atandukanye. Ariko atari igitambo. Dizzo Boy kano karirimba nizeye ko kagushimishe nakagutuye umuhungu wanjye. Bidasabye igitambo. Yakora follow kuri Done Kizigenza Instagram, TikTok ndetse na Facebook. Dizzo Boy aho uri hose nizere ko aka karimbo ari kakubereye kabisa kandi kagushimishije. Ndetse n'umutima ukonje ndetse n'umutima udukomereye. Ati bimwe byiza bigaragarira mu bana ariko bidasabye igitambo. Ahubwo ari imitima ibiri ibera mu masa atandukanye. Hora follow kuri Done Kizigenza. Dizzo Boy aho uri hose nizere ko aka karimbo ari kakubereye kabisa kandi kagushimishije. Bidasabye igitambo. Kandi atari uko ari igitambo. All platform ndiho kabisa.